Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang malam jo barabah, malam lalu barabah mandi. Sairiang salam jut sambah, salam lalu sambah kembali. Unsana bina mustika jaya namo cintoi bersama kita di video kali ko. Semoga unsana ambona namo cintoi selalu berada dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh pi anak de ayah balahan nyau bundo kandung banyak setampang di mamaknya. Gadis nan Jombang rancak rawi limpapeh rumah nang gadang sumarak foto junagari paminan alam minang kabau. Kamari-mari malah duduk nak ado sebuah ya katokan. Cuba dengarkan jale-jale, simakkan bana nyato-nyato nak dapat paham maknanya. Sebab tiap kalimat bahasa saran tutua bertembak balamat. Sepatah kata disabut sangok bicara nanya. Dawai di hati dan badan tiang tatunggang jadi nasihat. Wujudnya pitarwa ayah. Dangalah pulau katu suruh susunan orang cedek pandai 80 bilangannya. Danga akan malah jale-jale ambil katelong kepidoman. Jangan tasorong langkah dengan kalam usah ketaruang dengan data selama badan maju barang. Apa kata pituahnya? Yang pertama nak lurus rantang tali. Artinya bajalalah dia luadat maka tulah dia tehundang. Kalau memaik ditantang baih mengabuang tiba di ukua. Dia luar rasuak menjariau dikasau lakik kenato. Maknanya letakkan sesuatu di tampeknya. Dengan wajar usah membuat-buat. Kadang-kadang dek lama rayuan tukang ganduah gadang bertukar jenang ketek. Kain ganiah dia agak orang mereka membonyokkan. Jangan. Ikhlas-ikhlas kalau beraji anak. Jujur-jujur kalau menolong, adil-adil kalau menghukum. Usah lama karena santan hujan kunyang karena kunyik dek sanjuang lipuanan bana. Usah. Setiap satu kali sabut ataupun kakuk kadiawai batu akan niat awal itu. Tanyalah hati nurani nanyakan ketimbang rasul cupak jugantang dalam batin laikuah dalam izin Allah. Kok lailah itu utama karena karawang kau tak balaca karimbo tak kena miang. Baliak bertimba bagi makan ateh bawah hayunan kapak nan bana disebut jo. Itu yang pertama. Yang kedua, nak tinggi rendahkan hati. Cukup bakato di bawah-bawah. Menyawak diri dia memacik di ujung-ujung. Tahu diri basuh kininya. Usah penyonsong kece orang, usah pemahaju pujian. Nantuo dianjung-anjung dan ketek disayang-sayang dan bansai sapu dahulu. InsyaAllah nak. Tinggi pandangan rangka awak datang kasiah nyanyak martabat tuah kainggok sendirinya. Picayalah. Sesudah itu pula nak mulia tapati janji. Maka to usah penduto berjanji usah pemukia diberi amanat dan kianat. Kau janji ndak tetapi ini kara ndak tetaguahi. Mengecek teranja-anja rundiang dan urak-urak ungkai alamat kajatuh harga diri orang ndak percaya lain. Dek mujua sepanjang hari dek malang sekijok mato niat ko alun kesampaian. Maka pakaikan pepatah orang tu. Apalah bunyi pepatahnya. Kato dahulu betapati. Kato kudian mana dicari. Artinya tamui bamuko-muko. Kabarkan aral rintangannya. Sinan dibuat janji baru. Usah hilang-hilang tumo nak. Tibo nyolai tempat muko. Painan indak tempat pungguang. Bukalah sipak yang tak puji. Sekalinya nak taguah paham dikunci. Mengecek siang melihat-lihat. Barunjang malam mahagak-agak. Usah taruah bak kati dia ngijan baserak bak anjalai. Lunggah pasak ranggang pengabek celukah hendak bainjo. Boleh awak nai boy. Tapi usah sayang tertuntuang mungkin isuak ka jadi lawan. Kok banci ala kadarnya. Usah dino diudikan antah kok nanti jadi kawan. Nan bak kata orang tua-tua. Agiahkan nasa ganggam. Tapi tinggalkan nasa binjek. Cabiaklah patut dicabiak. Sahalai banang tinggalkan jua itu kaserap pagantuangan. Selanjutnya nak labo jangan takut rugi. Bajariah mangkonya bulia. Barugi mangko balabo itulah undang cedek pandai. Kok memancing tentu yo umpan menembakkan yo peluru mengalihnya to ke pokok. Itu kajian lain ya tu pia.
Kalau dibawa kanan batin, hormatilah orang lebih dulu baru awak kadiragoi. Sencek dijo ditugas setanda labek kegantinya. Sesuai bak bunyi peribahasa, barang siapa menabur angin, kelak dia menuai badai. Tuh, sebaliknya pula, kalau ceke sampilik karyang singke ulua panjang jambo sipek pangkuan mepakaikan alamat kemasia anak lidah pihak. Usahkan sesama umat lah. Jo Tuhan mbak itu jo. Jadilah dalam terati baca doa umpamoyo. Lebih dulu dibaca Fatihah, kemudian hamdalah, sesudah itu baru salawat. Baru mendoalah, minta apapun yang diminta pakai Allah. Puji dulu baru meminta. Nah, hidup adalah keseimbangan, baik itu konon kecewa. Ayah lanjutkan. Nak kayo usah berutang. Ketahuilah nak, ukuran kayo sabananyo bukan nilai harato bando atau diangko jumlah pitih sabarek timbangan ameh. Bukan itu. Tapi kekayaan nan hakiki letaknya tersimpan dalam batin. Di jiwa nan tanang, di hati nan lapang, di panganan nan salasai. Adapun tanda-tanda orang kayo, inyo berjalan dak tersunda, kok melenggang dak terpampeh. Galak lapeh kepala tagak muka julah tanya mekilek. Makannya bertambuh, laloknya bakaruah. Mengecek lasuah, hendak perusuah, mambil acuah, membari sungguh. Apabila wasuonya tu nak, apabila batin tak bababan, ketika awak tak berutang. Tapi ko utang lah terpabuat. Hati nan dindak sanang lai wasuo orang nak menghindar rasu diburu bayang-bayang. Nyampang ko utang rato bando nak dapet lian suah minta janji. Nan bedo berutang budi musim pabilo kalan sainyo antah digungguang masuk kubua. Kesimpulannya nak, orang nan kayo adalah orang nan Allah maraso cukui. Orang nan indak punya utang sifat kenaah bapakaikan. Induk samang membeli oto bakaridik adalah orang bansai. Sebaliknya anak buah membeli kontan koretangin, itulah inyo orang kayo nan sabananya. Sudah itu pula nak alih hasalah baso. Nan dimungkasi mahasah baso. Manih mulut pandai betutua indak pengiyah itu penggisia tahu melenggang hati orang. Berangnya indak bakasan camehnya indak membayang. Walau orang banyak jahit ini berbudi bayak juga. Basuo papantun orang kehandai-handai dinan mudo. Anak siamuak dalam padi cukup di dalam pabarasan. Sungguh baramuak dalam hati di muka yang tidak kelihatan. Ko itu tapakai tama karena benamo orang cendokio ari saratoju beriman hiasan wanita Minangkabau. Ikon ng panghabisan. Naelok bayakkan sangko. Kok kasa itu nganurang senjang tadangarun dianganyo. Atau jangga sumbang karenah cando meminta-minta lawan. Tari mo suko lah dauluan tako elok ngkasihnya. Usah lakeh pencimburuan jan pandorong salah same. Ndak elok nak. Tapi kunyah-kunyah mangko di dulu agama-agama baru dipaci. Mana tahu. Di awak pemburuak sangko balui baraso laju. Alun lanyi lah kedinginan nalun jatuh agamang dahulu kudian baru menyasar. Caliaklah ke tukang pangkeh umpamonya. Lah nyato pisau diganggamnya tajam nembukan lalang-lalang. Tapi dek sangko bayak picayo datang dia sabatang mesarahkan mato tetici yang mengulampai. Aman-aman saja. Tapi sebaliknya baru menampak orang gilo membawa ladi yang dak basar ruang sakampuang orang kelangkabui. Sebab apa? Sebab dek buat sangku. Niat beliau ketapian sabananya hanyalah mencari batu asahan awak mati ketakutan. Dek buat sangku. Demikianlah dosana kesedonyo lah kita samu dengarkan lah samu kita calia. Silahkan dosana berpendapat, silahkan dosana memberi komentar. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.